Marahaba mendji wastamilifu watukufu wahe Vanadji News Comores, wasuli Comores Magazine. Emakati ndanu wayo ngaridjo ndo randzi dahunu Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Remunisheni ze mesures pvekao zirengwa hama de namna pvekao ngi wadjibu ho wanano wade wahe Covid-19. Ngi Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim, wari kubalia ridje ri wonese. Yonge wastamilifu watukufu, hama nde heli mwonao, re magari ya kinafsi ya wasuli magari ya taxi. Nge ndao na utunda, hena mndru weka ungu ndziyo, randzi dahunu aéroport, ngutiyo ye masque, nge ya ndziyo randzi dahunu aéroport. Apvo nge randzi Vanadji News Comores, wasuli ye Comores Magazine, rikubaliwa ne idara yahe aéroport, ili ridje riwonese ze hazi pvekao ndo zendelea randzi dahunu Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Yapvo nge wastamilifu watukufu, ngarandisa randzi dahunu entrée, hama nde heli mwonao emakati yanu. Ngaromba Mungu rimnikeni zo ntsanu ha ntsanu hama nde namna pvekao ngi wadjibu, randzi dahunu Aéroport Moroni Prince Said Ibrahim. Yapvo nge wastamilifu watukufu wahe ye Comores Magazine, wasuli ye Vanadji News Comores. Ngaridjo henda na uone, ngaridjo henda riparise ye mudiru jimla ha daraja yahe ze aéroport bwana Yaseri Hamarasa, yarunishiye he namna pvekao initiative na hazi hama nda zinu zifanyishiha emakati yanu. Yapvo nge wastamilifu watukufu, hama nde heli mwonao, ngaridjo henda randzi dahunu harumwa ye entrée yahe ye Aéroport International Moroni Prince Ibrahim, ili rimunisheni hama nde namna pvekao ngi wadjibu ze hazi zifanyishihao randzi dahunu Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Apvasa ngaridjo dunga hendelea ne visite yahatru yahe ze hazi pvekao ndo rizifanyao randzi dahunu aéroport, randzi Comores Magazine, wasuli Vanadji News Comores. Nge ndo mwambe ndokana hazi hama nda zinu, zinu hazi pvekao zika wadjibu zifanyishihe harumwa wakati hama nda unu, wakati pvekao ngasina wade ulo mdziro kabisa, hama nde namna pvekao ngaridjuao sontsi pia. Nde mana pvekao ika wadjibu ridje randzi dahunu Aéroport International, rimunisheni he namna pvekao nde ze hazi zendeleao randzi dahunu aéroport, haukana hunu ndo mahala ha mwando pvekao hazi hama nda zinu nge lazimu zidjadjidishiwa, holiho hunu ndiho ndo wapvirao ho roha, hunu ndiho ndo wapvirao ho ndziya harumwa yentsi. Yapvo nge emakati ndanu wayo ngarudungao udungia hendelea harumwa ze enregistrement hama nde namna pvekao ngamdjo zidunga pvapvo ha pvapvo, ili rimunisheni hama nde namna pvekao ngi wadjibu ze hazi pvekao ndo zifanyishihao emakati yanu. Yapvo nge wastamilifu watukufu wahe Comores Magazine, wasuli ye Vanadji News Comores, ngasi pvwadzima, holiho rikubaliwa no wananyasi wahe aéroport, ngaridjo ndo pvwadzima na Monsieur Ahmed, randzi nda harumwa ze visite rizifanyao pvanu. Nde mndru pvekao hadhwamini ye guide yahatru yaribaliye hena pvanu pvekao ngiyo wadjibu rifanye ze reportage zahatru hama nde kawaida. Yapvo nge wakati unu ngarindjiao harumwa ze enregistrement. Rimunisheni hama nde namna pvekao ngiyo wadjibu ze mesures heli zadungwa emakati yanu heli zendeleao randzi dahunu Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Wendji ngwadjao harumwa entsi ya Komori, wendji ngwarohao harumwa entsi ya Komori, hama nde heli mwonao. Nde mana pvekao usiku wa leo unu ritsaha hama nde kawaida, ritsaha hama nde kawaida, ridje riwonese hama nde namna pvekao ngiyo wadjibu ze hazi pvekao ndo zendeleao randzi dahunu aéroport. Wakati unu wadjuka urenga ye Ethiopian Airline, ngwendao na ufanya ze enregistrement, hama nde heli mwonao emakati yanu, wasa wandjia harumwa ye quai. Apvo nge ngiyo wadjibu rimunisheni ze hazi zendeleao randzi dahunu aéroport emakati ndanu wayo, ha upvwadzima ni Comores Magazine, wasuli Vanadji News Comores. Yapvo nge hama nde heli mwonao, wandru ngwadjuka henda na Dunga hama nde namna pvwekao ngiyo wadjibu. Zi enregistrement, ritsaha hama nde namna pvwekao ngiyo wadjibu, riunishiye hama ihili ndzo zandza, ili zihazi pvwekao ndo zendelea randzi dahunu aéroport international Moroni Prince Edouard. Nge hama nde limona matwabibu ha ujimlifu hao, wahimi pvanu, ili waonese eza hao dhwamana. Hena mndru pvwekao nde undjio randzi dahunu. Ngwaangaliao zihazi, ma passagers pvwekao ndo wapasa wa roho siku ya leo, ngwao affiché harumwa ze liste hunu, nge wadjo wandjie wapvimwa ye température hama nde limona ye makati yanu. Wa demandé wao ye test ya PCR, hama nde namna pvwekao ye wadjibu. Hena mndru pvwekao katsina ye test ya PCR, katsubuliwa yandjie randzi dahunu aéroport. Mwana ngwa désinfecté o, na urenga ye température hama nde kawaida. Nge wastamilifu, pvwekao ndo mdungao ze habari nda zindjo, hama nde namna pvwekao ngiyo wadjibu. Zihazi ngazidungao huendelea hama nde kawaida. Yapvo nge ngamwonao ye matwabibu wahimi ili wafanye eza hao hazi hama nde namna pvwekao ngiyo wadjibu. Yapvo nge inde mana pvwekao ngarimoneshani ezidjiriyo randzi dahunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Yapvo nge ngasi pvwadzima na Ahmed, mrumishi wahe aéroport hama nde ili rizidjuao. Coordinateur hama nde namna pvwekao ngamumdjuao, nde mndru pvwekao ngasi pvwadzima si naye ili yaronese mahala pvwekao nge lazimu rifanye ze reportage zahatru hama nde kawaida. Yapvo nge hazi hama nda zinu, hazi zo kawaida wazishukuriye, ukana ngamdjo uona ndrongoo pvwekao zifanyishiha ha undro, ha kiprofessionnel, hama nde namna pvwekao ngamwonao makati yanu. Yapvo nge wakati ndo nuwo, ngari ndjiao harumwa zihazi hama nde kawaida. Randzi international Moroni. Inu, hama nde namna pvwekao ngamwonao makati yanu, inu nde appareil ya udésinfecté automatique. Hama nde namna pvwekao ngamwonao makati yanu wayo, zinu hazi zaka lazimu wandru wazishukuriye. Holiho waka warenge miadi ya ukaya ngwadjo fanya hazi hama nda zinu, ili wadje wazitsamie. Takriban mezi mili rika pvanu rika utsamia ya ngari ya nyumeni. Yapvo nge usiku wa leo unu hama nde limwonao, inu nde appareil ya udésinfecté automatique pvwekao hazi hama nda zinu raka zidjafanyishiha randzi dahunu Afrika pvwekao ngaridjonao, ngambao Afrique de l'Est. Ndo mana pvwekao ngamwonao tsi ndjia harumwa ye shumba pvwekao ndo wandru wafanyao ye désinfection automatique. Yapvo nge hazi hama nda zinu, kaulazimu zishukuriwa hama nde limwonao hena mndru pvwekao ngundjio, katsupvimwa ama ngutsundjia ha tourner tourner, ha pviri hama nde kawaida. Yapvo nge hazi hama nda zinu ngiyo wadjibu zishukuriwa hama nde namna pvwekao ngarizidjuao, ukaya ntsi zindji harumwa le bara la Afrika, raha kwatsina hazi pvanda mwana hama nda zinu. Yapvo nge si wandru kana rishukuriye jitihadi hama nda zinu. Yapvo nge hena mndru pvwekao ngu ize bagage hama nde heli mwisha coordinateur. Coordinateur idjo ka ndjema ka urenge mbapvi wo mrongoo ika ngodjo unamba nafasi, ili wonese hazi pvanda mwana hama nda zinu, bwana coordinateur. Désinfection zinu, zindru zo pviro pvande. Mwanadamu himi hunu ha désinfecté wa ha hunu randzi. Sa ila hadjo undji. Ebira renge zimbuza. Bwana coordinateur, ezindru ngazipvirao côté ya mbani. Voilà. Mwanadamu ya pvire hunu, ya désinfecté automatique. Automatique. Kapvatsi bouton mndru appuyer, kapvatsi. Kapvatsi. Ngetsungo ka automatique. Automatique. Marahaba mendji, bwana coordinateur Ahmed, wakati unu ngaridjo udungia hwendelea neze hazi hama nde kawaida, wandru warohao harumwa entsi ya Komori, wasa ngwendao na ufanya ze enregistrement hama nde kawaida, nde mana pvwekao ritsaha ye aéroport, marahaba mendji ngamwisha passager, ngamwisha passager. Ngarengwa undru, alhamdulillah, ngarina djamba contraire. Ndataba pvini de joto mbapvi, sabo. Rengwa undru, alhamdulillah. Mwananyasi randzi da hula portail, ngapvo majeshi hula, amba za hifadhwi. Ikao ndo mbitsaoni, kamdjawara utabifu. Ngaridja tabiha ku, parce que pvaka liste pvala ya wandru wako pasha leo, waka harimwa liste hula, ngapvo wahadja, kwadja harimwa liste, wa budja redjo agence. Usani ze ndrongoo za alhamdulillah ngazipvira ondro, parce que ngaridja tabiha kuu, ngapvo wandru pvanu tsena wa remplissé wandru ze papier zahe, ye destination ngamwendo Paris hau Marseille, ngamwendo Paris pia. Mwendo Paris pia, hena mrende yarenge shombo, yaredjei. Sa ketsuzi apvahanu ya nzungu de dete Paris. Holiho ndawe hudjwambia dje, ili wadjuka hudja baada pvanu warenge karitsudjuwa charter, karitsudjuwa vol normal, wake makini holiho ndo heli mwarengwa randzi de hunu aéroport. Wandru wadjuka hudja hunu wake makini, pvanu warengwa wandru alhamdulillahi, kwasina problème. Sa, ndebe mashefu warambia amba karidjuka hwenda direct Paris, kapvatsi za udo fanya escale, parce que escale zina ndezo na problème. Mwananyasi, riwono nao za nyumeni, randzi de entrée waswili pvanu, hudjonesa dje wandru wekao kwadjaka amini ndrongoo hama nda zinu, hama nde namna wekao ngi wadjibu upande wahe appareil ya udésinfecter automatique, na mesures za saya. Riwono swafi ze appareil yawo ya futu wandru pia, zingo pia, c'est bon, zindrongoo zi protégé swafi, ngo swafi, ridjiwa swafi, parce que apva mndru mtsufanya ndja pvala, nettoyer zindrongoo pia, au niveau d'hygiène, c'est bon, propre. Alhamdulillah, zindrongoo zirengwa ndo swafi. Marahaba mendji mwananyasi, isimu yaho? Mpora Najim le Mzee, watu sina Bambao. Najim le Mzee, je m'appelle Najim. Enchanté Najim. Je suis journaliste de RCM 13. Ok, marahaba. Merci, merci Najim. Wastaamilifu watukufu, hama nde heli mwonao, ngari dungao hwendelea, hama nde kawaida ze reportage. Conçu pvanu, ndo wandru wapvira o VIP. D'accord. Haini conçu pvanu. C'est-à-dire réception VIP. Ok, wastaamilifu watukufu, hama nde heli mwonao, yinu nde place makhsus pvekao wandru wa VIP wehenda na urecevewa nge wandjie harumwa ye salle d'attente ou d'enregistrement? Enregistrement, ye salle d'attente. Apvo nge, mwananyasi coordinateur, ngodjo trende riudunge hena mbapvi hanu lazimu riendelee neze reportage, ukana ngapvo hangar, mwana ma coordinateur ngapvo hangar ya nyumeni, lazimu ripvire iho hama nde kawaida. Apvo nge, wastaamilifu watukufu, hama nde heli mwonao, zisa zilaya hunu, hama nde namna pveka nge wadjibu, ye vol ya mwando, ye makati ndanu wayo, ngenda una uroha, hwendelea randzi nda hunu Paris, ye makati ndanu wayo, yapvo nge, wakati unu ngaridjao harumwa ye enregistrement, hama nde kawaida. Mzima ya ndje pvanu, filme, yafanya enregistrement. Hama nde heli mwonao ye makati ndanu wayo. Oui, sécurité, commandant wahe DGTR. Nde heli mwonao ye makati yanu, wandru pveka ndo warohao haendelea Paris, makati ndanu wayo, wendao na ufanya ze enregistrement zao hama nde kawaida. Yapvo nge, hazi hama nda zinu pveka wazifanyishiha, hama nde namna pveka mziono, ra upvima ye température, ra udésinfecter automatique, zinu hazi pvanda mana ka ulazimu wandru wazishukurie zidjahendjeza, ukana rizungulia mwana ma coordinateur ntsi zindji za Afrika, raha kawatsina idaraja inu ya tolérance nda hunu aéroport international Moroni Prince. Yapvo nge, ngaridjo dunga hama nde namna pveka nge wadjibu, ze tour zahe enregistrement, rimonesheni namna pveka ndo wandru wafanya ze enregistrement. Yapvo nge, wastaamilifu watukufu, hama nde heli mdungao na mzidi tsaha samaha, holiho nde mawasiliano. Sa, ama wakati unu ngaridungao, hama nde namna pveka nge wadjibu. Djibaze unu randzi. Kada na woyi, mashefu wandru mupvala repo, ndredjea pvasa. Ok, Bokabo, coordinateur. Ndo msuivre yapvo. Yapvo nge, wakati ndao unu wo, ngaridao na humnikani hama nde namna pveka nge wadjibu, ze reportage zahatru randzi nda hunu aéroport international Moroni Prince Ibrahim. Sela wandru wadjuka wendji hule, sela Jersey. Hule harumwa hangar. Ok. Nge, hama nde heli pveka ngamzidunga makati ndanu wayo. Ye vol pvekao, ngendao harumwa destination ya Paris, ngedjo henda na uroha harumwa muda mshashi yapvo. Nde mana pvekao usiku wa leo unu, ritsaha hama nde namna pveka nge wadjibu, ridje harumwa aéroport international, rifanye ze reportage zahatru ili wandru waone ze hazi pvanda mana pvekao ndo zafanyishiha randzi nda hunu aéroport international Moroni Prince Ibrahim. Hama nde heli mwaona, ngamdjo zidi uzidunga pvapvo ha pvapvo. Haina mndru pvekao ngundjio. Les passagers qui vite, chacun sa document zingi zingi za exigé wa leo. D'accord, ngamfanya tour hula djawa harumwa ye appareil. Je vais retourner. Yapvo nge, wastaamilifu watukufu, ngaridjo na munishani hama rasaya, ye ze mesures pvekao zirengwa ne mhuu wahe le daho lahe ze aéroport bwana Seri. Haina mndru pvekao ngundjio randzi nda hunu aéroport international Moroni Prince Ibrahim ngu désinfecté automatique hama nde namna pvekao Ngamziona makati yanu. Apvo nge ngaridjo ubaki pvanu ili rimonesheni hena mndru wekao ngundjio randzi dahunu aéroport, ngondo na udésinfectiwa automatique, nge yandjie randzi dahunu aéroport. Mana heli monao ye appareil wekao, ye appareil wekao si wasa wekao rizungulie harumwa ye East Africa, raha karidjaona ndjema hama dazini, hama de namna wekao monao, ye appareil spécial ya udésinfecter automatique. Haina mndru wekao ngundjio harumwa ye cabine ya udésinfecter, hama de namna wekao ngiwadji, ngundjio ha désinfecter automatique, nge hadjo ndjia harumwa ye queue hama de namna wekao ngiwadjibu. Nge de mana wekao usiku wa leo unu ritsaha, hama de namna wekao ngiyo wadjibu, ridje rionese ze hazi. Ndeli monao hena mndru wekao ngundjio harumwa hunu moni randzi dahunu aéroport, ngiyo wadjibu ya désinfecter automatique nge yandjie harumwa ye queue hau yandjie harumwa ze hazi. Rema polisi, raha hena mndru wekao ngundjio randzi dahunu aéroport, ngiyo wadjibu yapvire ya désinfecter randzi, nge yende ne ze hazi kawaida zao. Nge wastamilifu watukufu wekao ndo mridungao harumwa Ndiye Vanadji News Comores, hama de heli monao ze hazi wekao ndo zafanyishiha, hama de namna wekao ngaronao, zinu ngizo harumwa ntsi ntsashi, djitihadi hama nda zinu, juhudi hama nda zinu, na nge si wasaya, ze ndjema ngaridjo hamba, ze mbi, kanga ze ndao, nayi ngaridjo zamba. Nge usiku wa leo unu. Hama de heli monao randzi dahunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Haina Non, là, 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 tu fais le tour, là, là, là. Pour désinfecter automatique. Non, et tu passes par ici. Et tu passes par ici. Pour récupérer les bagages. Wastamilifu watukufu, ikao ndo mridungao ha mara saya, hama nde heli pvekao ndo mwonao, inde vol ya Ethiopian Airlines pvekao nge baliya wandru haendelea randzi ndayiho Paris, inu tsi nde Marseille, sha nde ya Paris. Nge hama nde heli mwonao hena mndru pvekao ngu ndjio randzi ndahunu, aéroport international Moroni Prince Ibrahim, ngi wadjibu, c'est impératif ya désinfecter, ngutriyo ye gel ya hoso mhono, hama nde heli mwona, ya désinfecte automatique, juste un petit tour harumwa ye cabine, nge yandjie harumwa ze hazi za kawaida, ro wandru hazi, ra wandru pvekao ngwendao na ufanya misafara, wandru hao, ngiyo wadjibu wapvire pvanu, wafanye inu wambao désinfecte randzi, nge warohe hama nde namna watongo wadjibu. Hama nde heli mwonao, ye vol pvekao ngedjuka henda na uroha ra mwana mtiti, ra mhuyu, te position la. Mais tu es trop petit, ça va pas. Tu es trop petit, c'est pour ça. Tu rapproches un peu comme ça, ça va désinfecter, voilà. Parce qu'il est trop petit. Tu fais le tour comme ça. Allez, tu passes. Yapvo nge ro wana titi, ro ndo maduhazi, wontsi, hama ndeheli mwanao, il va désinfecter. Tu laves les mains, tu laves les mains, là, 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 là. Tu appuies le bouton là. Hein, voilà. Ensuite, tu fais le tour. Voilà, tu te positionnes, voilà, tu fais le tour. Voilà, comme vous les voyez très bien, les petits, les vieux, comme vous les voyez très bien, tous les passagers doivent passer et tous les employés de l'aéroport international de Moroni Prince Ibrahim doivent se désinfecter automatique dans la cabine, comme vous les voyez très bien, avant de rentrer dans les enregistrements. Comme vous les voyez très bien, chers auditeurs, auditrices de Comores Magazine et d'Ivana News Comores, tout individu qui passe vers l'aéroport international doit se désinfecter automatique avant de rentrer là-dedans pour faire les enregistrements ou bien pour prendre son poste. Hama ndeheli mwanao, hama ndeheli mwanao, coordinateur wahe, coordinateur Ahmed, hama ndeheli mwanao, waswili ha désinfecter, ulio haka roha mbali pvondze. Hena wakati pveka hurwa hango ndziyo, ilazimu yo désinfecter hama nde kawaida. Yapvo nge hama ndeheli mwanao, wandru hazi wontsi pia. Wandru hazi, hena mndru pveka ngurengo hazi ile raino kana ngapvo wandru wandjiao harumwa ze hazi apvasa inu. Hena mndru pveka ngu ndjiyo hunu, ngu désinfecter, ngu tiye gel. Hadja ha, oui, moi, abo, tu te positionnes un peu. Tu rapproches ici, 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 ici. Et tu fais le tour, maman, tu fais le tour. Voilà, comme vous le voyez très bien, il se désinfecte automatique avant de rentrer dans l'enregistrement. Hata wandru hazi, wandru pveka ngwafanyao hazi randzi dahunu aéroport, warengao hazi apvasa inu, nge wadjibu wa désinfecter, nge wadunge hwendelea ne ze hazi zahao za kawaida. Yapvo nge wastamilifu watukufu, hama ndeheli mwanao wakati dani wayo. Aéroport international Moroni Prince Ibrahim, omonishiani ze hazi pveka undru zafanyishiha, hama nde namna pveka mwanao emakati yanu, hazi pvanda mwana pveka zifanyishiha randzi dahunu aéroport international Moroni Prince Ibrahim. Yapvo nge zinu hama tabiri wandru wakawona, ukana wasa wakawona hama zinu tabiri, zinu pveka wadjo waswili hunu Komori, ama Yasser Atumani, mudiru jimla wahe ze aéroport za Komori, haka paro watrangazadji ngasina takriban mezi mili pvanu, hamba harumwa mwezi pvanu, ye appareil inu namba cabine yahe désinfecteur automatique, nge pasao iwaswili hunu masiwani, ili wandru wadjo rume. Ndi mana pvekao, usiku wa leo unu ritsaha le daho lahe aéroport international ya hunu Hahaya, warikubali ili ridje rifanye ze reportage zahatru, wandru waone ze hazi pvanda mwana, pvekao zifanyishiha emakati. Yapvo nge wastamilifu watukufu, hama ndeheli mwanao, ze enregistrement ngazidungao hwendelea, wendao Farantsa wontsi pia, hena mndru pveka katsina i test ya PCR, katsu buliwa ndje hunu aéroport kwadjanda hu embarquer. Yapvo nge ngaromba Mungu hena mndru pveka ngudjuka uroha, yafanyiwa i test yahahe hama nde kawaida. Haukana ngapvo wandru pvekao ngwafalsifiao ze test, ngaromba Mungu ye sharafu shahe ntsi shibaki, haukana yeka wandru wafanya ze test hama nde namna pvekao nge wadjibu, karina urongolwa nayi harumwa ye dunia kamili. Yapvo nge ndi mana pvekao, usiku wa leo unu, ye Comores Magazine, waswili pvanu News Comores nana RTCMC, ritsaha emadhwamana wahe aéroport ya hunu Hahaya, na bwana Yasser Atumani, wadje waonese hama nde namna pvekao nge wadjibu, wakazi pvekao wakawona hama zinu tabiri, sha ama zilaya ndze, zilaya dja ndze, appareil hama nda inu, appareil hama nda inu isa iwaswili hunu masiwani, ili ifanye ze hazi kawaida hama nde ze ntsi zenda usoni. Mfano, mwe ntsi ya Turquie, ngwa possédéo appareil zindji hama nde namna inu, pvekao ngizo yapvo, hena mndru pvekao ngu pviro, yende harumwa ze hazi zahe kawaida harumwa aéroport, ngu désinfecté automatiquement heli inu, nge yandjia harumwa ze hazi zahe kawaida. Na nge nde mana pvikao ritsaha ridje riwonese ze hazi he namna pvikao ndo zendeleao randzi dahoni Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Ngarombao Mungu kabla ridjaroha harumwa ye reportage zahatru zinu, riwone ka ngaridjoshinda riparise ye mudiru jimla. Riwone mudiru jimla ha daraja heze aéroport, bwana Yasser Attoumani, ikao ngudjo hundra nafasi ya rilahiki ili yaonese hazi hama zinu. Modèle monao, hena mndru pvikao ngundjio, ngu désinfecté automatique, randzi nge yadunge hwendelea hama de kawaida. Yapvo nge, wastamilifu watukufu, hama de heli monao, ye makati ndani wayo, haina mndru pvikao ngundjio harumwa aéroport, ngi wadjibu ya désinfecté automatique, yandjie hama de kawaida. Modèle monao. Tu mets, il y a le gel, il y a le gel qui est là, à côté, le gel. Là, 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 là. Il y a le gel, voilà. Tu appuies là. Voilà, comme vous le voyez très bien, ili mana pvikao ngari nikao nizo ntsanu ha ntsanu randzi dahoni Aéroport International Moroni Prince Ibrahim. Baada udjo tia ye gel harumwa mihono, u désinfecté automatique, ngundjia harumwa côté droit yahaho, ili urenge ze bagage zahaho, udunge yeke hama de namna pvikao ngiyo wadjibu makati yanu. Nge, ye ma passager hama de namna pvikao ngarionao ye makati yanu, ngendao na undjia harumwa ze enregistrement hama de kawaida. Nge inde mana pvikao wandru pvikao ndo waruhao usiku wa leo unu, wahendelea randzi de ho Paris, ukana haina mndru pvikao nguroho, ngolilo randzi de ho Paris, nge yadje yarenge ye shombo hahendelea omahala pvikao yo baki hama de kawaida. Nge wastamilifu watukufu wahe Comores Magazine, wasuli pvanu G News Comores, hama de heli monao, haina mndru pvikao ngundjio harumwa ze hazi zahahe hau ngudjo yapashie, ngiyo wadjibu ya désinfecté automatique, nge yadunge ne ze hazi zahe ye kawaida. Wakati ngaridjo endelea na utsaha wananyasi wekao ndo wafanya ze hazi randzi dahoni aéroport, Zaid Ahmed Djuma, yaonese zahe fikira, amma kabla ridja mnika ze antenne, djo nishisha pvanu nde nafanya essai harumwa ye cabine, riwonese wandru wekao ndo warudungao ye makati ndani wayo. Yaani, Urenge ze bagage hama de kawaida, côté droit. Yapvo nge inde mana pvikao ngari mnikao nizo ntsanu ha ntsanu, hama de namna pvikao ngiyo wadjibu, ngorengo ye colis yahaho, au ze bagages zaho, harumwa ye côté droit. Apvo nge wastamilifu watukufu, ladhima na pvaka wariko fanya namna essai technique, ili rimonesheni hama de namna pvaka nge wadjibu, ze hazi pvanda mwana pvaka wende zendelea randzi hunu Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Yapvo nge ngamonao, hama ndrongoo wasangu ambao kapvatsi za changer sha zinu ndrongoo yaka lazimu zishukuriwa, ukana ntsi zindji harumwa East Africa, wananyasi wekao, na rambilana ze kweli, hena mndru ngena uhuria yambe zahahe, izo yawonao harumwa ntsi yahahe, au ze ntsi za saya, holiho de maendeleo. Karitsi pvanu ha siasa, sha ngasi pvanu rionese ze hazi pvanda mwana pvekao zifanyishiha randzi hunu Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Ndimana pvekao mmono randzi dahu la portail, ili wandru warengwao ya force de l'ordre pvekao wahingala, ili watie amani hena mndru pvekao ngundjio hunu aéroport, yakaye en sécurité, riono ha mara saya, hama ni namna pveka mmono ye ma docteur pvekao ndo wafanyao ezahao hazi, heli wafanya ze hazi technique zahao. Tu te positionnes quelques secondes, voilà, tu fais le tour. Voilà, hama de heli monao, ni mana pvekao nge wadjibu, rioneshie hama de namna pvekao nge wadjibu, ze hazi pvekao ndo zifanyishiha. Alors, c'est la radio. Ah, vous voulez que j'explique un petit peu ? Ouais, ouais, c'est mieux. Donc là, c'est ma troisième tentative pour voyager et retourner en France. Alhamdoulilah, et le voyage aux Comores, c'était un très bon voyage. J'ai vraiment apprécié mon voyage aux Comores, le pays, visiter la famille, et cetera. Mais la problématique, en fait, elle se trouve au moment où on est confronté, en fait, aux institutions. Donc, dès qu'on arrive, en fait, et qu'on rencontre, en fait, bah, le test PCR, on rencontre, en fait, tout ce qui est lié aux démarches, c'est vraiment des difficultés sur difficultés. Donc, on espère avec le temps que la situation va s'améliorer, que notre pays va s'élever. Mais c'est vraiment compliqué, en fait. Là, aujourd'hui, après, la situation avec le Covid, elle est compliquée. Mais bon, patience. Et sur ce, comment vous avez voyé, comme la cabine désinfectée, non, mais ça, c'est captation automatique. Ça, c'est de l'accessoire. D'accord. Bon, il faut de la vraie réforme, la réforme institutionnelle du pays. Ça, c'est quelque chose. D'accord, merci, merci frère, merci frère. Comme vous le voyez bien, il y a plusieurs difficultés, mais il y a aussi des choses qui sont bonnes, comme il a bien expliqué, parmi les passagers qui volent vers Paris. Il a tout montré, comme vous avez entendu. Il y a les réformes constitutionnelles, il y a toutes les réformes des institutions, mais il a bien, eh bien, accepté les efforts fournis par les gérants de l'aéroport international Moroni Prince Ibrahim pour l'amélioration des accessoires automatiques qui sont là pour désinfecter automatique. Yapvo nge wastamilifu watukufu, pvekao ndo mbili ngwao pvapvo pvapvo. Ngaridjihundra hama de namna pvekao ngamzionao. Randzi hunu Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Rimonesheni hama de namna pvekao nge wadjibu. Wananyasi pvekao ndo waruhao harumwa ntsi, harumwa ze ntsi zahao pvekao ubaki hama de kawaida. Ye destination wendao Paris. Ama hena mndru ngena uhuria yambe ezahahe fikra, sha ika wadjibu ridje ronese hama de namna pvekao nge wadjibu ze hazi pvanda mwana pvekao ndizafanyishiha, nana zipasao zifanyishihe randzi hunu Aéroport International Moroni Prince Said Ibrahim. Nge ngamdjo uzidunga pvapvo ha pvapvo, hama de namna pvekao ngiyo wadjibu randzi hunu aéroport ya Hahaya hunu pvekao ndo ridjihundrao, zinu ndrongoo pvekao lazimu zishukuriwa ze ndjema hukana rizamba ndo rizungulia ye Afrique de l'Est, zinu karidjaziona na fi l'Ouganda, na fi la Tanzanie et d'autres pays. Zinu raha karidjaziona harumwa ye période yahe ye pandémie pvekao ndo rilo nayo. Amona oro wandru hazi, rema biria pvekao ndo waruhao. Yo wadjibu hena mndru yapvire harumwa ye cabine ya désinfecté automatique, nge yendeleleza zahe za kawaida za mbeha randzi hunu aéroport. Yapvo ndrongoo hama nda zinu, nge wadjibu zishukuriwa holiho ndize djitihadi zilo na wandru hama nda wanu, ukana wandru hama nda wanu lazimu watriniwa shime, wadjo zidi ufanya ndrongoo ndjema harumwa ye ntsi yahatru. Yapvo nge nde mana pvekao. Séance maza nyinyi zarengwa, parandzi ya aéroport. Moroni, Prince Said Ibrahim. Ezi hazi pvekao ndo zifanyishiha. Randzi la hunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Ika wadjibu rimoneseni pvapvo ha pvapvo. Hama nde namna pvekao ngiyo wadjibu emakati. Apvo ngamonao wandru wa désinfecteur automatique. Monsieur le directeur, il y a le gel, s'il vous plaît, il y a le gel qui est à côté, le gel hydraulique. Non. Ça va bien, directeur ? Tu pars vers la France ou bien quelque part ? Pardon ? Tu pars vers la France ? Ouais, je vais me faire soigner. Ah, d'accord. Bon rétablissement alors. Un mois de... D'accord. Un mois d'infection. Ah, d'accord. Et bon, je vais me faire soigner ici, dentiste. D'accord. Bon rétablissement, directeur. Merci. On est là, restons en contact. Ouais, ok, ok. Wastamilifu watukufu, wekao ndo mdungao, ra mdjini, ra mahundani, wakati unu ngi wadjibu hena mndru ya désinfecté, hama nde namna pvekao ngi wadjibu, ili yadunge hendelea ze hazi zahe kawaida. Ndeli monao, ze hazi ngazendeleao he kawaida, hena mndru pvekao ngu ndziyo randzi daho ngi wadjibu ya désinfecté automatique, ngi yendelee ne ze hazi zahe hama nde kawaida. Ngi kaitsina mndru hazi, kaitsina passager. Tout individu qui rentre à l'aéroport, il doit se désinfecter automatiquement dans les cabines comme vous le voyez très bien. Yapvo nge ngaridjo henda na udungiana ne ze hazi zahatru hama nde kawaida. Ndo mwenyesheni hama nde namna pvekao ngiyo wadjibu ze hazi pvanda mwana pvekao nde zafanyishiha randzi la hunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Nge ngaridjo dungia hwendelea ne ze hazi hama nde kawaida ze reportage pvekao ndo rakubaliwa randzi da hunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim, ili rimwonesheni hama nde namna pvekao ngazifanyishiha, ha hwendelea randzi da iho hangar ya nyumeni pvekao ndo wahe ye arrivée pvekao udjiliya. Samahani, njia. Samahani. Branché wa, oui, oui. Ok. Pia, ufanye pia, Ok, wastamilifu watukufu, pvweka ndo mbili mwema kati dani wayo, ngaridjo enda randzi dahonu, harumwa ye arrivée, ya udja rindji randzi dahonu salle d'attente. Hapvwadzima ne mapassager pvweka ngwarengao ye Ethiopian Airlines, makati dani wayo. Ngaridjo munishani, hama de namna pvwaka wadjibu. Ye ze mesures de sécurité pvweka uzirengwa. Holiho, reka udjihundra randzi daiho. Non, non, je vais me positionner ici, sur ce côté. C'est bon, là ? Non, c'est bon. Ah, on va déjà, on... Mais je vais prendre le visage également. Ah, oui, ok, ok. Nge wastamilifu watukufu, pvweka ndo mbili mwema kati dani wayo. Ngaridjo enda randzi daho aéroport international Mohamed Said Ibrahim. Ili rimunishe, hama de namna pvwaka wadjibu, ze hazi pvwekao ndo zendeleao randzi daho aéroport makati dani wayo. Kana nyeshi, hama de namna pvwekao ngiyo wadjibu, he namna pvwekao ndo wandru waka désinfecté automatique. Wakati unu holiho wandru wasi wafanya ze enregistrement wa désinfecté automatique. Ngwadjao na urenga ze gel hama rasa, ili wapvire harumwa, wapvahanu pvwekao ngi lazimu wasi harumwa ye salle d'attente hama de kawaida. Yapvo ngaromba Mngu riparise ye mudiru jimla ha daraja hizi aéroport, bwana Aseri, eka ngudjo rinika wakati, ili yaonese hazi hama lazima, ye namna pvwekao ndziani, ye namna pvwekao ziwaswili, hukana ngarishiliao, rika pvanu ngasina mwezi, hamba ukaya, ngaridjo udja pvanu tsena, ridje rifanye inauguration yahe cabine yahe ya udésinfecté. Yapvo nge hama de heli mwazienshi, randzi dahula harumwa entrée, ye cabine isa yi ngedjihundra randzi dahunu aéroport, isa ngefanyao ze hazi kawaida. Yapvo nge wandru pvwekao wasafiri harumwa cabine, wasa wa désinfecté, wasa ngwafanyao ze enregistrement, wandru pvwekao watimiza enregistrement, ngwadjo pvira ili wasihi harumwa ye salle d'attente. Ngaromba Mngu rimnikeni zo ntsanu ha ntsanu randzi dahunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim, holiho de ze hazi pvwekao ngazipvirao randzi dahunu aéroport. Zinu hazi pvwekao nge lazimu wandru wazishukuriye, hukana tsi zindji ngaridjo ziredjei zahe East Africa, raha hazi hama lazima kazidja waswili, nde mana pvwekao ritsaha usiku wa leo unu, ridje riwonane no wendesao ye aéroport, ili warikubaliye hazi hama lazima rizifanye randzi dahunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Nge ngaridjo enda na urenga na uvumzi mtiti kabisa, pvwadzima na Musa Yusuf, ye makati ndani wayo, yapvo nge wakati unu, ye mudiru jimla, bwana Yasser, ngwendo na undjia randzi dahunu shiwandzani, ye makati ndani wayo, hama de namna pvwekao ngamonao, yo wadjibu yapvitse ye zindru zahahe, hama de kawaida, monao, tsukana ye DG katsufanya izo rafanyisha, ama hena ndrongo pvwekao, mapassager ngwafanyao, pvatsi madhwamana nge lazimu wazifanye hama de kawaida. Monao, ngufanya ye test kakatsina shombo sha hatwari, waye de mudiru, mande namna pvwekao monao, liho hafanywa ye test, kakatsina shombo sha hatwari, yabuliwa yandjie, mande lini ze hazi kawaida pvwekao nde yazifanyao wakati yayo. Yapvo nge wastamilifu watukufu, pvwekao nde uridungao ye makati ndani wayo. Ye mudiru jimla ha daraja hizi aéroport, na waswili hunu, ili yadjendelee ne ze hazi zahe kawaida, holiho ngapvo lindo uvu, irenge iwaswili harumwa ye aéroport international Mwalimu Prince Ibrahim. Bwana mudiru, ngafikiri ngaridjo hutsaha marasaya uri wonesa madi namna kutandji wadjibisha ama kudjo wonesa dje holiho ngaridjihundra pvanu, rika takriban mwezi, hurambe uka ngaridjo dja pvanu, ritsamie ye appareil yahe cabine ya désinfecté, isa iwaswili, hama de namna pvekao, wandru wazidungo ntsanu ha ntsanu. Udjo wonesa dje, holiho ndawe, ye furaha yahaho, holiho ila miadi pveka huyarenge usoni mwa Komori, no watrangazadji iwaswili makati yanu. Leo, marahaba mendji, e furaha yangu ndo ukaya ngamdjuo ukaya aéroport i certifielwa, hazi juhudi ikao nde zatrilwa ndziani mzionao, donc za appareil zinu zahadja, ndja ngazisisteyao, ngazirisaidiao, ili rishinde rihafadhwi wanadamu wadjao na marohao, wafanye misafara ya usalama, watsina ukaya wandru washupizana, wade. Donc, yo furaha nkuu, mana ngamdjuo ukaya wade unu ngauwao hakuu, ngawangamizao e dunia hakuu, yapvo, neka ridjihundru pvanu, ringe ridjihundru ne zombo za ladhimu, ridjihundru ne zindru ikao ngazidjoshinda zihafadhwi wanadamu, yapvo yo ndo Mungu, yapvo yo nde mana, nazo nonesa ukana mina furaha indji hakuu rashinda rahundra ze matériel za lazimu, za uhafadhwi e mabiria. Marahaba mendji bwana mudiru, wakati unu Ethiopian Airlines, seka ze maduara randzi dahuna aéroport international Mwalimu Prince Ibrahim. Ngaridjo dungana rifanye visite, ili rione wandru wekao ndo waswilio, hama de namna wekao ngiyo wadjibu. Muna vimbalia wa. Ngodjo balia yinu kangwa sifa yi. Bale boîte, bale boîte. Ah, tu es au portail ? Yo, ngaridjana, ngaridjana. Ah, tu vas le chercher, hein ? Nabil. Nabil et Halil. Nabil et Halil, voilà. Voilà. Yapvo nge, ndeza utsie pvahanu harumwa hula, nge wastamilifu watukufu, eka ndo mbidunga makati ndanu wayo, ye Ethiopian Airlines, isa ikaza ye maduara randzi dahuna aéroport international Moroni Prince Ibrahim, ngamdjo yenshi ha marasaya, hina mna pvekao ndi mapassager waswilio, hili pvekao nde warengwao, mwaswili hao randzi dahuna aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Nge, kama nde hili monao, Ethiopian Airlines, Ethiopian Airlines, isa ikaza ye maduara, randzi dahunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Yapvo nge ngamdjo yenshi hama de kawaida, ngamdjo yenshi hama de kawaida, hina mna pvekao ngiyo wadjibu, zihazi pada mwana pvekao ngazifanyishihao, randzi dahunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Yapvo nge, wahe service technique, wahe caméra assistance, wohenda na ufanyiwa zi analyse, wakati ndani. Wakati ndani ngari munishiao, hama de namna pvekao ngiyo wadjibu. Hama de namna pvekao, makati ndani wayo. Na djatse hunu kabisa, mana unajua hule, mwambie djatse hunu. Kabisa, nidjo ka karibu. Yapvo nge, ok, c'est bon, ok. Docteur. Ah, ziao sio. Watu wako zisa zangu. Journaliste wa. Mwonesa uzurudia huu na wahingira. Ha? Fanya na mbili pvanu. Sika pvanu ndo température, ndo, halafu ndo pvanu. Ndo gérer. Ndzima hunu, ndzima hunu. Ndzima hunu, halafu ngundjiyo. Wasinje, ndzima mdzima ngundjiyo, ngundjiyo, sasa pvanu ndzima mdzima. Halafu ye ndjiya, ngomo, ya, bu, tejele, hasa tejele hula, hula, tejele hula. Shangu pvanu, tejele pvanu. Yenge djao. Yakauhe, ya tourne, ya tourne, ya tourne, ya tourne. Ikange na koli. Wanse koli, sho muhimu ya tourne, tourne, après, ça te fait une trois fois. Merci à vous. Ok. Le docteur Mumabari, ya dogosha ze test covid. Yeah. Ok. Wangu, imwe ya, imwe ba. Sha ondoke vite fait. Wakati yo ngatsodo saidia. Sha mdru redje walona natiki. Walona natiki, wasi waredje hapo hapo par rapport, wanu wadu hazi bala shayi. Halafu kamba nazo wekiyo. Otimani, risahilishane, risaidiane. Mdru tso para. Ona. Échangé par le directeur général des aéroports. Bien sûr, c'est des reportages, l'arrivée des passagers. Si, si. Je prends des images, Sasa nilipata kwa madeli mwanangu arjona rasda hunu aéroport international Moroni Prince Ibrahim. Ili munishena mali namna mpango wajibu, wo mdji wa mapassager wa Ethiopian Airlines, wekao wadjao, ili wandjia harumwa angari ya nyumeni inu, wafanyiwa ze ufanya holiho le Covid-19. Yapvo nge ngari mnikao mizo ntsanu ha ntsanu rasda hunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim, imakati ndani wayo, pvwadzima ni Comores Magazine, wasulie wana Juniors. Sha, hama ndina mna mkangi wa djibu rasda hunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Mbeli mwana wa udja ngwa désinfecté, ngwatia ye gel. Baada ya tia ye gel, ngwadungia udja harumwa ze hazi kawaida. Ngwarumwa ze test za he Covid-19. Wadjuwa désinfecté automatique, hama ndeheli mwana wa harumwa cabine. Yapvo nge haina udjo kandjia, ngudjuwa ya désinfecté automatique, hama ndeheli mwana wa ngarizana na kati ya. Ngapvo, ngapvo. Oh. Test ya. Ngapvo tout droit. Naam. Test. C'est bon, kashinda. Ngeo kentsi. Attention avec le bébé. Ewa, kasi ya mtezi nga filme wangu, wao. C'est bon ? Vers madame là. Il y a une dame qui est à côté. Attends, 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 attends. Angalia zera kuzi, C'est bon. C'est bon. C'est bon, ou bien ? On va madame, voilà. C'est bon. Test. Merci, marahaba. Marahaba. C'est bon. Et tester. Nadar. Ça va, c'est Nadar ? Bienvenue. Bienvenue aux Comores. Sinon, ça va ? Ça va, ça va. Alhamdulillah. Ah, mwangalie huo. Marahaba. Une minute, stylo. Stylo, une minute. C'est bon. Monsieur. Madame. Oui. Voilà, compagnie. Je vais passer avec mon téléphone, la police est là. Madame, madame. Ngarona ketsina polisi, ketsina mdru hazi wontsi pia, wa désinfecté, hama ina mdru wadji. Mashallah. Nge hama ndeli mwana makati yanu. Ngaridjo na timize reportage yahatru randzi da hunu arrivée. Apvo nge ngaridjo enda wona karto Paris mudiru jimla daraja ya aéroport. Hata ila pvafu ndamba police des frontières ngwao wadjibu pvao wa désinfecter uliho, wapvira na wandru wendji harumwa ze hazi zahao za kawaida. Apvo nge wastamifu watukufu ngaridjo enda na udungia ze hazi zahatru hama nde kawaida. Hautsaha ye mudiru jimla ha daraja hizi. Voilà. Pardon. Ça va pas, téléphone. Mais je suis avec l'aéroport, je travaille avec. Wastamifu, eka ndo makaburi dunga ngaridjo enda na ukaza kifu kirasmi ye reportage yahatru yahe makati yanu randzi da hunu aéroport international Mohamed Hassan Ibrahim. Holiho mdungu ze mesures pvekao zirengwa randzi da hunu aéroport. Randzi de début yahe portail waswili hondjia harumwa ze queue, désinfection pvekao yofanyisha automatique. Yapvo nge hazi hama ndazini ka wadjibu rishukuriye wandru hazi pvekao ndo walo harumwa le daho linu, eze jitihadi pvekao ndo walo nazo. Yapvo nge, wastamilifu watukufu, mdungu ye arrivée wadjao, namna pvekao ndo wananyasi wala pvondze wakahudja, wakao désinfecter automatique, nge warohe harumwa ye shumba sha aéroport hama nde kawaida. Yapvo nge wastamilifu watukufu wahe pvanu News Comores waswili ye Comores Magazine, hapvanu ndo rendo na ukaza kifu kirasmi ye, hapvanu ndo rendo na utia taliki barnamaji yahatru pvekao rikaniyo randzi da hunu aéroport, randzi pvanu News Comores waswili ye Comores Magazine. Yapvo nge harumwa ze reportage zinu mkapvadzima na Nabil randzi da iho Mutsamudu Anjouan harumwa ze cabine technique, Docteur Saif Youssouf Amada randzi da iho Paris, nana wandru hazi wahe Comores Magazine waswili pvanu News Comores nana RTCMC, wontsi watsanga fo pvala mwana ili wo mwendo ndro wahe ye reportage rakao zifanya. Ha niaba ya uonesa ze hazi pvanu mwana pvekao ndo zifanyishihao, hau zafanyishiha randzi da hunu aéroport, hazi pvekao nge lazimu wandru wontsi pia wazishukuriye, haukana zindrongo pvekao nge lazimu wazishukurilwa. Holiho ndo wakati mdziro rilo nao wahe Covid-19. Yapvo nge harumwa ze paza sauti mkapvadzima na Nadjimu Madi wahe pvanu News Comores waswili Comores Magazine. Hata mpaka ndapvo ze djamaa pia salam. Na mbaki dema mdirar, ili riboni kartso shida riparse mudiru wahe ze aéroport, yarinike baadhwi ya makalima husu ze hazi pvekao ndo zifanyishihao zinu mwaziona, randzi da hunu aéroport international Moroni Prince Said Ibrahim. Yapvo nge hata mpaka ndapvo, mkapvadzima na Nadjim wahe pvanu News Comores, hama ndeli rasabiki razonesa waswili Comores Magazine.